Azul fell-awen, fell-akent. Aql-aɣ di tqacuct n Telṭaṭ, di le sommet La Main du Juif, anga i nettɛaraḍ i wakken ad d-nesken tudrin n lǧiha n At Wasif, d Ibudraren, d At Yanni, Ɛin Lḥemmam, Larebɛa n At Yiraten, akk ayen d-icudden ɣer lǧiha-yagi, le sud de la wilaya de Tizi Ouzou. Si lǧiha n usammar, aql-aɣ ad nettwali la commune n Ayt Tudert. Ad tettwalim, ihi, seg Unufuru alamma d Azaɣar, alamma d Taḥeccaḍt mebɛid. Dagi la ɣ-d-ttbanent tudrin, la commune d'Ayt Bumehdi, un peu plus loin, ad d-tban Wasif, la ville de Wasif. Deg umalu, ad d-tban tudrin, la commune n At Wasif. Ihi, aql-aɣ ken-ǧǧeɣ ihi ad tezhum ciṭuḥ di les tableaux panoramiques-agi i d-yettwaṭṭfen si tqacuct n Tlaṭaṭ. Tahi d lǧiha n Tirurda. Akka ad tettwalim lkuti n Ibudraren. Deffir-sen d Aqbil, deffir-sen d Ɛin Lḥemmam, Micli. Lǧiha-agi akk At Yanni d Larebɛa.